Nuhmei pawl ih Pathian himi hi kan ruat sia biak hei sum ih tuahmi a si. A tuahnak san malte sim ka duh. Tanbu khua ah crusade kan nei rero lai ah Tanbu hi khuatum ngaingai a si. Milian, mi neinung tampi an um. A si ko nain cunak hmun kan rawngbawlnak ṭum ih rawl ei sawmtu tete le hiti ih thlacam in sawmtu tete kan zoh a si len nuhmei tete an si. Zotung lam, unau Zotung lam pawl an si. Falam ṭong hman ti cukco an thei lo, kannih khal Hakha ṭong zir cokco in ti cukco an kan rel ih, a cuti fang si ka sim duhmi cu ziang si ti le, pitar tete an si, kanmah le kan tum fawn an inn kai le kiak pang pei maw ti khuapi inn sia tete a si. Asinain cumi ṭum ih Bawipa ih phuansuahnak hi mak tuk, milian, miṭha, mi neinung Tanbu khuatlang tampi um ko nain farah nuhmei tete hmang kar hnih sung in cawm. Zarephath khuapi sungah milian, miṭha, mi neinung tampi um ko nain Bawipa minung cawmtu, Elijah cawmtu nuhmei nu thotho si. Tuṭum rawngbawlnak khal ka zoh si len Mali ah kar khat, kar an ni 10 ni 12 lai kom thlang. Rawl ei sawmtu tete le in ngaihsaktu ka zoh a si len khuate fa lam deuh, mi ṭuaṭa lo deuh kan ti ding maw? Cuang tete tusun ni lam te ka hmuh tikah Bawipa ih ṭhatnak ka ruat lehsal tikah Bawipa ih phuansuahnak hi a va mak lawmmam ve ka ti. Bawipa ih phuansuahnak va mak lawmmam ve ka ti. Tusun ih ka sim, ya ka ti ding, tuzing ih rawl ei sawmtu hi mi bah meh, Thantlang kan rawngbawlnak lai mi bah meh te si. Mi bah meh te si cun ah hin ah ka thlen ti a thei tikah in ra hawl ih khut lak in, cucu rawl ei in ra sawm. Cumi ka hmuh tikah ka thinlung sungah, "Aw Bawipa, na va ṭha lawmmam ve. Mali khuapi sungah milian, miṭha, mi neinung tam zet um ko nain hi nauhak te, nuhmei te, nuhmei fate hmangin, pa hman nei nawn lo nuhmei te hmangin, nuhmei fate hmang i cawm lehsal hi," ti ka hmuh tikah ka nunnak ah thazaang ka ngah nasa. Tuzan caan khalah nuhmei pawl ih Pathian timi sunlawinak ka run hlan ding. farah, mifim lakah mi ate hrilhrimtu, mi cak lakah mi cak lo, mi dam lakah mi dam lo hrilhrimtu. Zarephath khuapi sungah milian miṭha tam hmanseh, nuhmeite hmangin Elisa a cawm sawn. A mak e, Pathian a mak e, khawvel mi hrangah theih rual si lo. Leitlang ah cun ropi in lang lo hmanseh, kan Pathian hrang a man a fung tuk e. Bethlehem khuapi sungah rundawh tintling nuam tam cu va um hmanseh, cawrawl einak kuangte le deuthlang siate hi Bawipa a hril sawn. Rundawh sui ngun nei lomi zonzai hniang hnih si hmaningla, zonzaite neihsun Bawipa hrang a sungkhun. A mak e, Pathian a mak e, khawvel mi hrangah theih rual si lo. Leitlang ah cun ropi in lang lo hmanseh, kan Pathian hrang a man a fung tuk e. Unau ṭhate vun ruat law, kan ram i Pathian hnaṭuan a mak zia hi. Milian le mifim pawl hi a ram hrangah hin Bawipa a hmang hlei lo. Nuhmei ngakṭah zonzai mi, taikil kawm i khuasa mi, zonzaite hman hi Bawipa in nuam a ti. A mak e, Pathian a mak e, khawvel mi hrangah theih rual si lo. Leitlang ah cun ropi in lang lo hmanseh, kan Pathian hrang a man a fung tuk e. Milian lakah mi farah, mifim lakah mi ate hrilhrimtu, mi cak lakah mi cak lo, mi dam lakah mi dam lo hrilhrimtu. Zarephath khuapi sungah milian miṭha tam hmanseh, nuhmeite hmangin Elisa a cawm sawn. A mak e, Pathian a mak e, khawvel mi hrangah theih rual si lo. Leitlang ah cun ropi in lang lo hmanseh, kan Pathian hrang a man a fung tuk e. Pathian thangṭhat seh. Thlacamnak kan nei pei. A nung le thianghlim Bawipa, zan hnihnak tiang lamhruaitu kan Pathian, nangin minung hiti zat na biakinn thianghlim sung in kawkhawm ta ceng mah na thunung umzia nei takin tuzan ah kan dinhmun kan check awk le sal tikah kan umnak hmun kan theihnak dingah le nangmah ih Thlarau Thianghlim phuansuahnak a thar kan hmuh theihnak dingah simtu ngaitu karlak ah Thlarau Thianghlim na ṭuannak a thar hmuhter ding beiseinak thawn kan nunnak cak lo tak na kut sungah in rundamtu Jesuh Khrih min thlacam Pa Pathian nung. Amen. Ca Thianghlim siarnak ka run nei ding. Galati bung 5 cang 16nak ka run siar ding. Thlarau in nan nunzia a uk ahcun minung tisa hiarnak cu a di nan riamter lo pei. Ziangahtile minung tisa duhnak le Thlarau duhnak cu an ral aw. Minung tisa ih duhmi kha Thlarau in a hua ih Thlarau ih duhmi kha tisa in a hua ve. Hite pahnih cu an hua aw. Curuangah a si, nan duhmi kha nan tuah thei lo. Cule kan zatein kan co tlang pei. Thufim bung 23. Ring deuh in Thufim bung 23. Cang 4 cang 5. Na nunnak siatsuah tiangtiang in lennak va hawl hlah. A colhnak thiang in fim aw. Ziangruangah tile na poisa cu mitṭhep karah a hlo theimi thilri a si. Thlabun hruak in mupi bangin a zuang hlo ding. Thufim bung 23, cang 22. A lo hringtu na pa ih thu ngai aw. Amah um hlah sehla na sem lo ding. Na nu kha a tar tikah nautat hlah. A thunung thluasuahtu kan Pathian hming thangṭhat si ko seh. Tuzan caan ah mizan ih kan sim zo vekin minung phun li in kan ṭhenmi kan zoh leh sal ding. Cumi hlanah tusun ih cakuat ka donmi pakhat cu ziang a si tile, ka fapa na hmu maw ti. In hlamtu um, Malia ka fapa na hmu pang maw? Kum 3 lai si zo in biak nawn lo ve. A nu in hngilh zo maw si? A umnak na thei pang maw? Ka fapa in hawl sak aw timi cakuat ka dong. Tuzan caan ah mino suak khawm kan si ih, sawm aw ka duhmi cu Mother's Day kan tuah zo, a rei hlanah Father's Day a ra lala ding. Mino kan si vekin Pathian thu lawnglawng in a ngah lo. Mino kan si vekin lunghmuih ih tla ṭul. Ca Thianghlim khat in sim. Thufim sungah kan zoh si len, uktu bawi pawl thawn rawl nan ei tikah na hmai zoh ti kha ṭha tein zoh aw. Rawl phakmi na si ahcun sup awk te aw ti vek maw? Mino kan si vek cu vek ṭul cu. Nangmah hnak ih upa, bawi upa na ton ding a si ahcun kut ken nei awla ol tein na bia thei ding ti vek. Ca Thianghlim in sim cu ka sim duhmi cu mino kan si, thlarau lawng in spiritual lawng vur vur ti ngah lo. Lunghmuih ih le theihkaunak tla a ṭul phah phah. Mino sawm awknak tla kan nei le vivo ding. Cumi ka thinlung ah tusun ka ruat zetmi cu kan rualpa si ka mi theihmi na tuzan cu nan khawm lo. A min rel le mualpho kha kan cang ding ruangah nu le pa a nei lai pawl ka lo cah duh. Liansanga in ca a nganmi a thuanthubu a siartu nan um ding. Liansanga hi Mizo mi si, Mizoram ih Lusei mi si. Amah hi Aizawl ih ṭhanglianmi a si, a cabu ngannak ah. A thuanthu malte le mino kan si ruangah a rei hlanah Father's Day ra ding, Mother's Day ih contact nu le pa biak lotu pawl hrang khalah va huhtu ṭha sim ka duhmi cu ziang a si tile, Liansanga in a relmi cu ziang a si tile, cabu ih a suahmi cu ziang a si tile, ka pa hi lettama a si ti. Ka pa lettama a si, ka pa ih pumcawmnak in, ka pa ih ṭuannak in kan sungza hi kan rawl einak a si a ti. Zan khat, voikhat thil thu ah vansiatnak ah ka pa cu an hnaṭuan ban a tlai deuh ih a tlunnak ah taxi mawngtu zuri ruang ka pa cu a taxi in a pa a ṭaih ih puaichin in a thi a ti. Puaichin in a thi ih tlawng ta ka sinak ah ka rualpi in hmuhsuam thei tuk a ti. Nang cu pa hman na nei nawn lo. Hei, pa hman na nei lo ti in zawmtai ringring, keimah tein ca zuam duhnak thinlung ka nei a ti. Cutikah ka pa le tama thilri pawl kan zuar ih cumi sin rawl kan lei, buhfai pawl kan lei, cutin pumcawmnak kan hmang ih ka pa le tama thilri pawl a cem tikah pumcawmnak hawl ding le hawl dan ding kan thei nawn lo ruah ka nu cu mi hnen um a ti. Kha mi hnen um rel kan thei ṭheu ko ding. Mi hnen um mi pai lo mi thuamhnaw an suak, ek in an khawh rawl an suang, hnen um cu kan thei ṭheu ko kha. Cutin ka nu nih tlawng ca zir thei dingin tlawng ah in ret a ti. Keimah tein zo rinsan ding ka nei lo ruangah zuamnak thinlung ka nei ih Pathian bomnak thawngin a sit pakhatnak ka ngah a ti. Ka ngah ringring ih, Mizoram cu sorkar, cozah ṭha ti fam ah ca thiammi a si ahcun a cozah in tlawng an cawm. A cozah in tlawng an cawm ih cutin phun 10 cu a ṭheh ih Shillong ah tlawng ka kai a ti. Shillong ah tlawng ka kai ih cunak hmun ah rualpi ṭha lo ka kom ngah a ti. Hinah hmun ah zir ding ka duhmi cu ziang a si ti le minung kan kommi sin kan thinlung la pingpeng thei. Hinah ka rawngbawlpi nan um. Pathian hmaiah mualpho awk si lo. Kan tlusia. Cucu ziang ruangah ti le kan rualpi kommi a dik lo ruangah a si. Zo ti a hmin ka sa lo, na nan um ko, ka rawngbawlpi nan um, ziangah kan tluksiat ti le kan kommi zir lo si. Minung hi mah le mah hi cu thinlung neh theitu taktak cu 300, 4 bak kan um lo. Liansang ah cu ka rualpi kommi ka fuh lo ruangah ka nu hi ka hngilh thlang a ti. Ka nu ka hngilh thlang, ka nu settuai ding hi ka hngilh thlang, keimah in tongpa ceng in ka ceng hi Pathian zaangfahnak in law upari thuṭhentu cumi lamah ka ṭuan ih bawi pakhat ka cang e a ti. Amah ih thuanthu nganmi a saupi nain ka sim duhmi te um ruangah cunak hmun ah Shillong ah thuṭhentu upari law ah ka ṭuan ih ka nu thawn settuai awknak a piat verver a ti. Ka nu um le um lo, ka nu dam le dam lo tla ka mang nawn lo a ti. Cutikah a nu cun thla cam ringring. Shillong lam ih tlawngkai an tlungtu pawl an sut khal a si len, Liansang nan thei maw, Liansang a umnak nan thei maw ti zohman in an thei nawn lo. Cutikah a nu cu a beidong, a tar ve thlang, kum upat hnu a si tikah a nu in a fapa hawl dingin timlam, a timlam. Aizawl ihsin Shillong feh dingin a timlam ih, cunah Liansang cu bawi a si zo ruangah, ṭai in ṭhat thum ka nei a ti, amah ih canganmi ah ṭhat thum ka nei, cunah hmun ah lal takin ti hmerhmer in, ti bengbeng in ka um a ti. Lal berber in ka um ih ka kuttang pawl, pathum pali lai let awk ka nei a ti. Cutikah a nu cun a fapa hawl dingin ke in Aizawl in Shillong a feh. Khi lam khualtlawng ṭheutu pawl cun nan thei ding ih, a bus ih zanlam nazi 3 hrawng feh man, zinglam 11, 10, 11 hrawng ih thlen a si. Cunah hmun ah Liansang a nu cu a fapa hawl dingin a pok. A pok ih Peter cu a hawlnak ding, mawṭaw tonak ding pawisa nei lo ruangah nuam tetin a fapa hawl dingin Shillong cu a feh ih, amah ih cangan dan vek a si le kar khat a kimnak zawn ah Shillong cu a thleng a ti. Cutikah cunah Shillong a van ṭhatnak ah Mizo te inn ah a thleng ngilkher a ti. Cunah, ka thei lo, Liansang ah pakhat cu mi hinah bawi a si zo, cunah cu a um a ti. Ka fapa a si ko ding e, tiin ka nu nih cu in ra hawl a ti. Ka nu in ra hawl ih cunah hmun ah inn tlun ihsin ka nu a ra cu ka hmu a ti. Cutikah rualpi pawl nih in zawmtai ding, hi vek Peter hi na nu maw si ti in zawmtai ding ka ṭih ruangah ka nu cu thei lo vekin ka um awksan a ti. Cutikah Peter nu cun, Liansanga te inn si maw? tiin a kuttang pawl hnenah a sim, a sut. A sut tikah a hnen um pawl, Si, Liansanga te inn si, a kuttang in hnaṭuan ka si, ziang si kan lo bawm thei, kan lo bawm theimi um maw? a ti. E, kei hi a nu ka si, zaangfahte ka fapa in simsak aw, na nu a thleng, na nu in a lo tlo, na nu in a lo hawl in tong seh lo ti, ti kha in simsak aw, tin ka ti, a ti. Cutikah a kuttang cun a pu hnenah a so, inn tlunah cun so sangka in tak, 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 tak. E, Zo si? Aw, keimah na kuttang hnaṭuantu ka si. Ziang si na poimawh? E, ka pu, inn tangah pitar pakhat a ra ih, Liansanga nu ka si. Liansanga hawl in ka ra, in ra tong seh a lo ti so khaw, a ti. Liansanga nih cun a nu a theih keuhkeuh nain a rualpi pawl le a kuttang ih zawmtai ding a duh lo. Cuvek pitar ka thei lo. Kei cu ṭhansonak hmun ih ṭhanglian ka si. Milian taimuai ih ṭhanglianmi ka si. Cuvek pitar ka sungkhat tla an um lo, tiin kha a hnen um a kuttangpa cu a kawk. Cuti a kuttangpa cu a suk sal ih, "Ei, pitar nu, cutin a lo ti so khaw. Cutin, cutin lo ti so khaw," a ti. Cutikah pitar nu a thin na tuk, a nu a thin na tuk. "Keimah ih fa a si, ka lo hmuh ding," a ti. A angki kha a hlit ih a pawte a hmuh. Hi a nauhak lai ih keumi a pawte ma a si. Hi a ham ah um lai. Hi ka ta ih ka ṭemmi hi a nauhak lai ka puak puan a si. Pitar nu cun ṭhia phah cingin, kar khat sung rawl ei lo, rawl petu a nei lo. Kala ram ah cun thikthu an si ngaingai, khi lam hi an tirhfak ngaingai. Kala pawl in in ten, kannih khal in Kala pawl kan ten ve, kan bang awk cia. An zak kha le a la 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 ti hemhem. Khi lam bus do le, kannih le patawk kan si ve cu maw, kanmah ten Kala lakah cun nauhak kan si ringawt mai. Bus do si le a tlun ah hitin an vawk ih an zak le kan hnar cu a ṭai awk cia. A la la an rim cu a cotu lawng thei fiangmi ti vek rori si. An tirhfak, cubak an nin in ten, kannih khal in kan ten ve. Cuti vek a si ruangah pitar nu cu, a nu cu rawl petu nei lo, ṭhia phah in a ṭong thei lo cingten cucu a hnen um pa hnenah cun a sim. Ka fapa hnenah voikhat ten i simsak sal aw. A nu ngaingai ka si zia tetin ka lo hmuh. Hi a puak puan tla ra keng awla, a nauhak lai ka puak ṭheumi puan a si. Tetti a si, in hmuhsak aw. Zaangfahten rawl ta in pek seh. Rawl in pek siang lo hmanah ka nu tin voikhat te tal in ko ta seh, a ti. Cutikah pitar nu cu a thin a na tuk, a fapa nih a phatsan ti a thei ve tein a thin a na tuk ih a rilrawng thawn ṭhia in cunak hmun ah a tluk. Cule a hnen um pa cun a hmu thei lo, a tuar thei lo, a fapa ih a pawte a keumi le a puakpuan nauhak lai a umnak puakpuan pawl a hmuh tikah a hnen um pa cun a thin na lawlaw, a thin na lawlaw si mai. Cucu ralṭha takin a hnenah cun a fapa hnenah a lut ih sangka keng sal, "Hei, zo si na si?" "E, kei na siahhlawh ka si." Cutikah a thin na tuk, a nu a phatsanmi kha a thin na tuk ih a hnen um pa cun a ṭong thei lo. A ṭong thei lo ih a mitthli a for. Hi vek milai tete um thiam, nu mai hringtu nu rori phatsantu pu maw ka nei? Tiin a thin a napi lutuk, a ṭong thei lo, puakpuan cu a hmuh. Cutikah Liansang cun a thei, a thei hngal, asinain a nu ti hi a rel duh rei lo. Na nu a ra ih rawl na pe duh lo. Na nu a ra, a puakpuan a keng. Nauhak lai a lo, a pawte lo pekmi, na keumi, na ham ah pawl tla i hmuh ṭheh. A hnen um pa cun a thin a na lutuk. "Hi vek pu maw ka lo nei, na hnenah ka um thei lo," a ti. A hnen um pa cun a pu hnen sin direct in a khualam ah a tlung ve. Cutikah pitar nu cu bang le ṭhia phah in a hnen um pa nih a lo phatsan ti a sim tikah, "Ra sim le aw, ziangtik hmanah ra sir nawn hlah seh. Ka nu tin ziangtik hmanh in hawl nawn hlah seh, sir nawn hlah seh, in simsak aw," a ti. Amai mithmuh ah cun feh thei lo cingte cun a puakpuan cu a tai ah a ṭem sal. Fungte thawn, fungte thawn. Amai cangan dan si ve, ruahpi sur phah ti. Ruahpi sur phah fungte thawn cu feh thei lo te cun a feh. Cutikah a hnen um pa khal a tlung. A hnen um pa khal a tlung ih, cunak hmun ah Liansang tla a thin a nuam lo, inn tlun ah a to ih, veranda in a parin poh in khua a cuan, khua a ruat, kei ngai hi maw? A nu ti a thei keuhkeuh na a phatsanmi a thin a nuam cuang lo. Cutikah an hmuan ah haikung te um a ti. Haikung te um ih cunak hmun ah vate a bu te um ih cunak hmun ah a ti a ummi, a fa a ke ummi um a ti. Ruah sur lai ah a pin hramlak ihsin A rawlte thawn a fale ei dingmi rawlte a keng ih cucu a pi in a fale ruahsur lai ah rawl a pe rero a hmuh tikah ka thinlung i kekkuai ti. Aw, vate hman in a fa tlunah hi tluk titsa a nei. Rawl a pe rero kei ngai maw? Ka nu a ra ko nain ka nu tin maw? Ka ko ngam lo, ka zahpi a ti. A thin nain a ṭap. Zamrang tein a ṭum sal ih a hnen um dang pawl hnenah a sut. Mitu ka nu hi khuinak a um a ti. Na nu in sim nawn hlah seh lo ti. I hawl ṭha i hawl nawn hlah seh a lo ti. A thin a nuam lo. Aw, ka nu khui ah na um? Ka nu ka hnenah tlung sal aw. Rawl tampi a um. Ka hnenah inn ṭha, puan sin ding puan hlum tla ka nei, ka nu khui ah na um? A ṭap mengmang. A thin a nuam thei lo. A nu umnak cu a hawl, a hawl ih a hmu thei lo, a netabik ah khangpi a um a ti. Cunak hmun ah a zoh tikah, hinah ka nu a tluk si pei maw ti a ruat rero. Fungte, kiangkhawl te a hmu, ka nu si ko ding ti kha thlanglam ah ka suk ih ka nu cu kham ihsin a ril in thlanglam ah lung in a lu a den ih cutin a thi ka hmu a ti. Cunah an sang len in a nu cu a ṭawi, "Aw, ka nu, tho sal aw, dam sal aw. Ka nu, kei hnenah rawl tampi um. Ka nu, ka hnenah tlung sal aw, puan hlum, rawl ṭha ṭha ka lo pe ding," ti a ṭap rero ko nain a hrangah a tlai tuk zo. Tuzan ah mino tampi kan suak. Tusun ah hi ka rualpa ih nu nih ca i kuat tikah ka fapa in hawl sak aw. Nu le sungkhat ih hawl ding khop khop in mal ih kan do hi mak ka ti. Hi tluk lawmmam ṭihnung um, mi hnam dang lakah ṭihnung ih ṭih le ṭhiaphat um lai ah nu le pa tiang tiang hngilh ding rualpi tla ka nei maw si? Kei tla ka thin na zet ih thla tla ka camsak fawn. Tuzan caan a suaktu unau pawl, Mother's Day ah na biak lo kha si, tu a rei hlan ah Father's Day ra ding. Cunah hmun tal ah cun na nu le pa biak tengteng aw. Pawisa na kuat thei lo kha si le, ka nu, ka pa nan dam maw? Tusun hi Father's Day ni a si. Ka pa na sunglawi tuk aw, nangmah in i hrinsuah ruangah hi ram le khal ka thleng thei ve. Na pa lungawi thu si maw? Ziangtluk lungawi ding. Ka lian tikah ka nu le pa pawisa ka kuat leh ding ti hlah. Pawisa ka nei tikah ka nu le pa pawisa ka kuat leh ding ti hlah. Ram thumnak ka thlen tikah pawisa ka bawm ding ti hlah. Na hrangah khua a tlai men ding. Nang in na man tikah na nu le pa in lo dampit lo si thei. Tusun ah, tuzan ah nu le pa a nei lo rualpi ka lo hmu hei ni ko nain, nu le pa a nei lai tu cun hngilh hrimhrim hlah uhsi ti khal mino kan tam ruah duhsaknak thawn ka lo sawm a si. Tu hi thuhmaihruai kha Cathianghlim kan siar zo vekin, mizan ih kan simmi ah sakhuami, khawvelmi, tisami, tisami hi kan sim lehsal ding ih, tisami kan sim lehsal tikah mizan ah sakhuami, khawvelmi, tisami, ziang bik ah kan tang ti le a tlangpi in kan Laimi hi tisami ah kan tang. Tisami pawl cun ziangvek pawl an si ti le piangthar nun nei cing na ko nain mai duh duh in um. Duh le a lor lam ah ti lual lo ih um mi an um maw ti bik ku ko. Ka mi theihmi um lo pang ti hlo duah. Ka mi theihmi nan um lo. Kei cu ka lo hmu lo maw? An ti. An ti kan ti pei cu tio. A cotu lo ih thei fiangmi si ti vek rori si tio. Kha, tisami hi cun mi piangthar kan si ko cing ko nain mai duh duh in um. Zumtu mi piangthar ti, mi piangthar ciami cun kan nunnak ah thilnung a um, naunung a paitu cun a cangvai. A cangvai hi mi piangthar si ciami kan si ahcun nitin kan nunnak ah hril ding hi a um ringring. Sualnak kan tuah khal a si, thiam awk lomi a thup tein kan nei. Hi keimah ih tuah dingmi a si lo nain, zumtu mi pakhat ih tuah ding a si lo nain ti hi thiam awk lomi kan nei. Cumi cu tisami caan tampi ah kan tisa in in uk ṭheu. Cathianghlim sung khal kan zoh a si len, tisami minung duhnak kan tlansan thei lo si le thluasuah kan dong thei lo ding. Abraham background in kan zoh a si len, Abraham hi Milian, mi neinung le background ṭha a si. A background kan zoh lehsal tikah Abraham pa cu Terah a si. Terah cu Babylon dawl ih hruaitu, Babylon dawl ih hruaitu pakhat a si. Terah ih ralbawi a si, cule kut thil thiam neimi a si ih biaknak lamah, sakhua lamah a zuamtu pakhat a si ih amah hi yuktu milem tuah a si ti a background ah kan hmu thei a si. Cathianghlim sung kan hmu lo nain Abraham background kan zoh si le cutin kan hmu thei. Nikhat cu a pa in milem tum pipi a tuah ih, cunah hmun ah an khua an ram pawl in Abraham te inn ah cun Pathian an bia ṭheu a ti. Nikhat cu a pa lo a feh sungah an khua pawl nih kha lingmaw panti ei ding phunphun an hun ih an Pathian hmaiah cun an ret a ti. Cutikah Abraham hi vek Pathian cu a si thei lo ti a thinlung ah a nung zo. Cutikah a biaktu pawl an tlun tikah Abraham cu huatsuak pawlawk vek, ziang ka ti ding, zo vek si pei ti le a kawk vek cu si lo men ding, a yin ding ka zum Abraham in. Ka sim duhmi cu Abraham in cumi pawl a tlun tikah fung tumpi a lak ih a thawi ṭheh, a Pathian pawl hi, a pa ih Pathian pawl hi a thawi ṭheh, a tangah khan hnok riai riai, apple le lingmaw pawl ti riai riai pin a ret. Cutikah a Pathian tumpi nih kha a fung a kaih laimi cu a hlumter, tipi a hlumter. A pa a tlun tikah a thinheng tuk. "Hey, Abraham! Ziang hitin na vuak, ziang hitin na siatsuah ṭheh?" a ti. "Ka pa, keimah in ka siatsuahmi a si lo. Na mipi pawl an ra ih apple lingmaw an hun hai khawh. A mipi pawl an tlun ve tein apple le lingmaw an cawi, anmah tein thawi awk ṭheh si lo," a ti. Abraham, "Hey! Hi milem in ziang a tuah thei? Zianghman a tuah thei lo," a ti. Abraham in, "Ka pa, tu rori ah nangmah in na ṭong. Zianghman tuah thei lomi, na kut ih sersiammi, kut ih tuah copmi maw Pathian kan biak?" a ti. Cunah hmun ihsin Bawipa in a ko ih Abraham cun a pa inn, a miphun, a inn le lo a tlansan ve tein Bawipa in thluasuah a si. Hallelujah. Zumtu mi piangthar ti ciami kan tisa duhmi kan hrial thei lo le kan tan thei lo sung cu Bawipa in thlua in suah lo ding. Na duh bikmi na tlansan thei hnu lawng Bawipa ih thluasuah rel ding na thei ding. Ruat a ma unau duhsaknak thawn ka lo sim. Tusun ni tiang kum tuzan ah suakmi kan zoh si len kum 15 tang cu kan um lem lo ding. Kum 15 sung ti mai sehla, cumi sung Pathian kan biak ta mengmang ih kan Pathian a ṭha kan ti mengmang ih Pathian ṭhatnak rel ding na thei maw? Na taksa parah Bawipa ih ṭhatnak rel ding na thei maw? Bawipa ih lo kaihhruai dan rel ding na thei maw? Kha, tuṭum kan rel kha. Tampi sim ka tum lo, kei cu ti ta cengmang, ti lawlaw. Khawm ta cengmang, khawm lawlaw. Tampi kan sim lo ding. Mi vekin theologian le theory men kan sim lo ding. Let ṭuih tama. Kha. Na duh bikmi na tlansan thei sung hna cun na tisa mizia sinah na tlansan thei lo a si ahcun Bawipa ih thluasuah na dong lo ding. Mi piangthar a si ve tein kan thinlung sungah duhtu le duh lotu kan nei ringring. Thil kan tuah ding tinten kha ruat ta hman uhla, ka khawm kei maw khawm lo kei. A ṭhen in tusun cun na bang tuk khawm hlah e, khawm duh hlah e, zan khat te men e, a um. Nitin duh hril ding kan nei ringring. Abraham cun a pa inn le lo a tlansan tikah a kawh tel lomi Lot a tel ve. A kawh tel lomi Lot in a thlun ve. Kannih khal mi piangthar kan si ahcun kan hril tel lomi thluntu kan nei ve. Zo cio khal in Satan ai in Pathian kan duh ṭheh. Kan sawm lomi kan hnenah tel ve ti theihngilh hlah uhsi. A sawm lomi Lot in a thlun ve. Cutikah an rannung le an tam, a hnen-um pawl, tuu le caw pawl an khalhnak, laak pawl an khalhnak ruangah, rawl an cawk ruangah Lot hnen-um pawl le Abraham hnen-um pawl cu an buai ta. An buai ta. Kawh lomi, sawm tel lomi kan lakah tel ve ruangah caan tampi ah na buai ṭheu ding. Thlacam a ṭha na thei ko nain, Cam thei lo caan um ding. Thinheng hi a ṭha lo ti na thei ko nain na thin tawi caan um ding. Cuang khan kanmah tein sup awknak nun neih a ṭul. Na thin tawi tuk, sup aw timi Pathian in cutin awpi in sim nawn lo ding. Cathianghlim in thin tawimi pawl va kom hlah in ti. An nundan na cawn lo a si, na ṭhim thei nawn lo ding a ti. Olten na beidong mai, beidonnak na ton ve te, na beidong a kan siar ding aw. Aw, Samsung ta, harsatnak na ton ve te na beidong mai a si ahcun mi santlai lo pit tawp na si a ti. Bible in harsatnak ton ve tein beidong ve, beidong mai si ahcun mi santlai lo pit tawp na si ti ka lo theiter duh fawn. Cathianghlim in in ti. Curuangah kan nunnak ah, nitin kan nunnak ah kan sawm tel lomi a um ringring. Lot le Abraham cu an buai ta. An buai tuk ruangah ram ṭhen ding a si thlang. Lot cun a u hnenah, "E, hiti si cun a cang thei lo. Ram kan ṭhen awk ding." Abraham cu a upa sawn a si ruangah, "Kha ram kan ṭhen awk ding, nang nauta sawn a si ruangah na duhnak hmun na hril ding. Kei cu na duh lonak hmun ah ka feh ko ding," tin kha a ti. Cutikah Lot in tisa dan takin hrampi no hring dirdel, hring tuk ka ti. In sut ṭheu cu interview ya lo le, zia hla thu san bik ti le, Malaysia hna a fa tam si mak ka ti zet ka ti. Cule Sia Henry tla ka rel bet. Sia Henry fa cu hna fa na keu tuk a, fa a ke tla hma hlo ka ti a ngaingai si cu mak an ti zet lo sia. Kha, ka sim duhmi a si ti le, Jesuh Khrih kan nei a si ahcun, innsang copte kan si khal a si le, inn lahkhah ziat in kan pe thlang ding, ziangmi kan ei thlang ding ti thinbang ih kan um lai caan khalah harsatnak in tuar siangtu kan Pathian in a tikcu le caan khalah ei ding le hman ding Bawipa in cawm a si. Hallelujah. Amen. In cawmtu Bawipa timi a tak ih hmantu hna cun zaangfahnak lawng lampi rero tlak si. Bawipa ih zaangfahnak thei fiang ahcun maw lampi rero tlak si. Unau na ruat dah maw? Nitin na ngahmi, na hmanmi ziangtik lai caan khal a tam ringring. Na lahkhah ruat aw. Nitin na eimi ruat aw. Na inn lahkhah ruat aw. Na inn pemi man ruat aw. Inn lam na kuanmi ruat aw. Na thuamhnaw leimi, na skirt leimi ruat aw. Na ngahmi ai na hmanmi ziangtik lai caan khalah a tam ringring. Cucu Bawipa ih in cawmnak a si. Hallelujah. Cule, hinah pakhat te sim ka duhmi cu, tisa, himi tisa minung ah hin mizia kan tang tam bik. Zumtu mi piangthar ti cun, tisa mizia kan nei lo a si cun, kan hlawhtling ngaingai thei lo. 2008 kum ah Hakha Siafai le thawn camping kan ra nei. Cunah hmun ah lungawi thusimnak an nei. Lungawi thusimnak an nei ih, cunah 2008 ih zingkhan ka Kawlram ih nei thei tla cu a mal nasa, a mal nasa ih U Tin Tin te khua pa mun chawng lam tla cu motor a rat hman ah an zoh rero lai. Ai ri bual tla cu kan nung Saike thleng ih an zoh nasa ti kha. Siabiak lei sung te khua ti si lo. Tu hi, leilaihnak kha, leilaihnak setpi kha an khua thleng ih cucu nupi nu pacang pawl tla, sun caw fun in an zoh ti si lo. Hi an a ṭuanmi mak an ti tuk ih cucu sun caw keng in sun caw fun in an zoh ti si lo. Kha, cunah lai motor zingkhan ka nei thei cu mak tara deuh si. A lungawinak thusim ni a relmi cu Siafai si, Thuthang ṭha simtu. Bawipa ih thlawsuahmi a si ahcun lungawinak ziktluak a suak ding. Bawipa ih thlawsuah lomi a si ahcun lungawinak ziktluak ziangtik hmanah a suah dah lo, a rah suah, a um dah lo ti thu a rel. Cu feh ve tein rawl ei cu hlan an nupa tein an motor thar lommi cu zingkhan ka te cu an feh, an lan an siaupi, rawl ei cu tikah an tlung ta nawn lo. An tlung ta nawn lo tikah an sungkhat unau pawl an mangbang ih an hawl. Hakha luhnak, Hakha khuatar luhnak lamzin thlangah an motor accident, a nupi cu hngawng kiak in buai chin in a thi. An pa cu ban kiak a lu ah thi. Cutin sizung ah rangzam rangzet in an kuh ih a thaisun a nupi ruak ahcun a pasal nih a relmi cu, "Aw, lungawinak puai, lungawinak motor thar lomnak kan ti ni cu kan ruak ni a si ta aw, kan ṭah ni a si ta aw. Himi hi Bawipa hmaiah dik lo takin sum le pai la lutmi ka si ruangah Bawipa ka parah a lungawi lo, Bawipa ka parah a thin a heng a si. Mi piangthar pakhat dik tak ka si ko nain a dik loin sum ka la lut ruangah Bawipa ka parah a thin a heng," tin kha a rel. A sumdawnmi a rel tikah cun, ka rualpa thawn, caan a cep ruangah, ka rualpa thawn sumdawnnak kan nei cun a hun ah a netabik ah ka rualpa cu a kaih ṭheh ih, ka rualpa cu a kaih ṭheh ih, a hlan ih sumdawnmi hmuahhmuah khat a zin a piu ṭheh umnak hmanh a nei lo ih, Manli ka ṭaih khan cunah hmun ah in ra sang ih, sa chuk kan tuah ti. Nakum February ni 2 ah kan pe aw ding. In pek thei lo si le, na inn, ka inn ka lak sal ding tin sa chuk kan tuah ti. A hnakum a kim tikah ka rualpa in i pe thei lo a ti. I pe thei lo ih an nu, an fa pahnih le an nupi thawn ka hmaiah khukbil in zaangfah in dil i ti. Aw, ka rualpa, nangmah thawn tlawngkai tlang kan si, hmun khat ih rawl ei tlang kan si, ka sumdawnnak tla theitu na si, kan khualtlawng kan feh tlang ringring, zaangfah tein ka lo bum lo ding ka remcang lo ruangah zaangfah tein i ngaidam hram aw, rei lo te. Hei, pacang relcia, relcia mi cu relcia vek si ko. Nan um thei nawn lo, tuihsin nan suak na ti. A ṭin in, a ṭin in ka suakter a ti. A fate pahnih cu an ṭap ih, "Papa, khui ah kan um thlang ding, nunu, khui ah kan um thlang ding, khui ah maw kan feh thlang ding?" ti. An thuamhnaw man a pa lungsi bil ṭap in, cutin ṭap phah cing tein cun an nufa rual in an sung in ka dawi hai ti. Ṭap phah cing, "Papa, khui ah kan um thlang ding, khui ah kan feh thlang ding, inn kan nei nawn lo, khui ah kan feh." A fale pawl ih ṭap aw thawng cu ngai ngam ci tla si lo a ti. Cumi inn cu rangthei pit tawp in ka zuar a ti. Rangthei pit tawp in ka zuar ih mi level, Mizoram ih lei thei dingin inn ka zuar ih cumi inn man in mawtaw ka lei. Curuangah Bawipa a lung a awi lo, ka sumdawnnak a dik lo bakah mi thindatnak ka tuar ruangah Bawipa in ka nunnak ah harsatnak i pek ko a ti. Curuangah ziang si ka sim duhmi ti le, a dik lo ih sum la lutmi Bawipa in tidan a thiam lutuk. Hmun kha voikhat zoh cun hlawk em a bang nain a hlawk ngaingai lo. Kha, na unau na sungkhat zu zuar um khal si nan kham aw. Kham aw, netabik ah an tu le fa in cirah tuh seng an tuah. Cirah tuh seng a thei a par a lak, an ei. Curuangah camkhat te men ah cun hlawk a bang nain Bawipa in hman dan a thiam lutuk, tidan a thiam lutuk. Curuangah tuzan caan ah a dik lo zetin sum la lut tla kan tum lo pei. Night club ah lam zuar a zo ih a cuti vekin pawisa tla ngah kan tum lo pei. Um tinak si lo, Malaysia ah ramdang pawl an um ṭheu ti ruangah, ramdang Laimi pawl an um ṭheu ti ruangah, cuang men khal in zumtu cun cuti vek men in pawisa sum la lut ding kan si. Bawipa in tidan a thiam lutuk. A ṭul lonak hmun ah sizung ah lo kuat ke, na pawisa cu mitṭhep kar ah hlo theimi thilri a si ti. Thlabun hruak in bupi bang a zuang lo ding a ti. Curuangah nitin kan pumcawm hawlnak khalah Bawipa ih hmaiah dingfelnak nei uhsi. Bawipa ih hmai ih farah cingte kan nun kha Bawipa in theihpi ahcun lungawinak a tlak. Leidan ah milian mineinung kan si lo hmanah hnangamnak Bawipa in ṭap cing khal in lungawinak in pek. Hallelujah. Kan phurrit cingin kan zaang, bang cingin kan hahdam, tlasam cingin kan nei. Hallelujah. Amen. Zumtu mi piangthar ih nun lungawinak diktak si. Tawiten thlarau mi, thlarau mi kan zoh si len. Galati bung 5 cang 16 lam 25 lam kan zoh si, thlarau mi le thlarau duhzawng le taksa tisa duhzawng cu a bang aw thei lo a ti, a kop aw thei lo ti Ca Thianghlim in sim. Curuangah nitin kan nunnak ah na theihngilh lonak dingah, ka theihngilh lonak dingah kan sungah duhtu pahnih um. Khawm duhtu a um, khawm duh lotu a um. Zudawr feh duhtu a um, zudawr feh duh lotu a um. A lawr lam len duh ti hlo lo ih mi bih kual ih vak duhtu um. Inn lamah ti ngiau ngi um duhtu a um. Nitin kan nunnak ah mi piangthar cun kan tisa mi zei thlacamnak lo hi cun a ne thei lo. A ne thei lo, curuangah Bawipa in thlacam ringring uh in ti. Thlacam ringring, zo vek khan in thlacam, Bawipa in fial, thlacam Bawipa in fial. Ziang vek ṭong in cam uh in ti lo. Bawipa in thlacam ringring in fial. Mirang ṭong in cam uh in ti bang sehla, Malaysia ṭong in cam uh in ti bang sehla, kei phei tla cun ka cam thiam lo, ka thiam mi sun cu ai kosong ka thiam, pana ka thei. Pana si lo deuh bang tio. Nas. Oh, pana. Panas. Panas. Oh, panas. Panas. Dua ka thei. Ka sim duhmi ziang si ti le, Bawipa in thlacam ringring in fial, ziang vekin in biak uh ti in fial lo. Kha ruat ta hman uhla. Laimi kan si dan niam tuk, Bawipa hi thangṭhat rero tla a si ti ka ti. Kan inn kiangah a ka te phone dawrpi tumpi um cu, cu hmun ah phone an bia cel cel ṭheu. An catarmi ka uar zetmi cu, ziang si ti le, "Cai ta lo pio," ti si. Na, va ṭha ve ti si. Atu cu phone zalen ta cumi ah cun cei ta lo pio phone awk ding hi ngak cupcap si. Cule an ne tai duh um lo si an ta bet mi cu. Cia ta lo sin ti si. Cutikah cun duh vekin kan biang ngam lo. Ṭul mi lo. Ṭul mi lo. Kan san hi. Ruat le sa Bawipa thangṭhat rero tla. Ai, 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 kan san lai. US lam i unau i biak le. Khur rero, khur rero ti ve. Hello, ti kei cu hello ka si lo. Bakhunu ka si ti ve kha mak thei tuk. Kan Laimi mak thei tuk. Kha hi lam i kan rat hlan. Na dinhmun ruat san hman la. Phone rat khat le ciawng biak duh tho si. Cu kan inn kiang a um si lo. Cun ah khan a mak tuk phone dawr ti fang cu. A fale in a biak i. Cucu, a phone a ṭih tuk tikah a ṭap ciamam, a fale biak khan a ṭap ciamam. Zianghman an rel thei lo, cucu a ṭapnak in khua sai cutin an pawisa cu cemi cutin an bang men. Ka sim duhmi ziang a si ti le cun ah hmun ah phone a um i a duhtu phun zakip in a hmang ṭheu i kan duh vekin kan hmang thei lo, ziang ti le cia ta lo sin ti ruang. Asinain Bawipa Jesuh Khrih cun i ko awla ka lo sawn ding in ti. Culen amah hnen i thlacam tamtu i piang in Bawipa i ṭhatnak rel ding an thei. Hallelujah. Bawipa i hnen thlacam tamtu i piang in nun a hlim i nun lung a awi hi Bawipa i thuthuk theitu khal an si. Matthew Henry a nun mawi tuk ka ti. Matthew Henry te ti khan mi a mawi ka ti zetmi cu amah hi kan thei ding. Theologian pakhat cabu tampi suahtu a si. Voikhat cu Thuthang ṭha simtu a si vekin khual a tlawng. Khual a tlawnnak hmun ah damiah suamhmang a tong. Cunak hmun ah suamhmang a tong i suamhmang pawl nih an thilri neihmi hmuahhmuah cu a lon. Cutikah a kohhranpi pawl le a rualpi pawl in cumi thawngvang a theih tikah Matthew Henry leng dingah a tlun ve tein an inn khat in kohhran upa pawl le a rualpi dangdang pawl in an topi. Cunak hmun ah Matthew Henry in a dinpimi cu Bawipa hnenah lungawi thu in simpi aw ti. Nambar pakhatnak hiang a ti le cuncin ah news, daily news ah nitin cunak hmun ah suamhmang a tong ti nitin kan siar ringring, kan hmu ringring timi a cain tla kan siar ringring. Asinain kei cu a voikhatnak ka si ruang Bawipa hmin ka thangṭhat, Bawipa in lungawi thu in simpi aw ti. Pahnihnak cu ziang a si ti le pahnihnak lungawi thu in simpi dingmi cu damiah suamhmang tong timi an rel le an sim nitin kan hmuh ringringmi a si. Asinain cunak hmun ah an nunnak an that i, an nunnak cem in an zuar lo tampi ah kan hmu. Asinain kei cun ka nunnak damiah pawl nih in zuah, in thah lo ruang pahnihnak lungawi thu in simpi aw ti. Pathumnak lungawi thu in simpi dingmi cu Bawipa in thlaw in suah ruangah mi neih ciami lawngtu si loin Bawipa i thluasuahmi mi lontlak dinhmun ah Bawipa in tuah ruang Bawipa in lungawi thu in simpi aw ti. A lungawi thu simmi hi mak ti uh law. Ya, mi piangthar pakhat in lungawi thu kan sim thei lo. Unau, na nunnak ah na man khun dan zia Bawipa i ṭhatnak na ruat lo ruang a si. Tuah Rengkun ah ting 300 in mit lei an duh. Na siang maw? Kan siang lo ding. Thluak kimmi kan si ahcun mit lei kan siang lo ding. Ting 300 man hi kan mit hi. A kimmi kan si ahcun kan siang lo ding. Kan mit lawng man ah ting 300 man si. Ting 3000 maw, ting 300 ti sawn si maw? Ka sim duhmi a si le kan man a khung lutuk. Kan man a khung lutuk zia Bawipa nih lungawi thu sim kan hngilh ṭheu. Bawipa i ṭhatnak kan ruat lo si. Cu lawng si loin zia si ti le hinah hmun ah a James R. Hine i rawngbawlnak a nei rero lai ah ka ha, Australia crusade ka rei rero lai, ka ha a na ti. Ka ha na i cunah Bawipa ka vui te, Bawipa hi tluk na rawngbawlnak ka nei lai, ya ka ha na natter, tin kha Bawipa ka hram ka vui a ti. Asinain zan dai timi aw ka theih salmi cu, "Hey, na ha paziat a na?" ti pakhat. "Na ha paziat a um?" ti. 32, 32 sawng paziat a na pakhat. Cu si ve ten kan ning a zak tuk a ti. 32 sungah a dang pawl a lo damtertu zo si i ti tikah kan ning a zak tuk. Bawipa i ngaidam aw, ka ha him dam ten i tuahtu nangmah nih Bawipa in lungawi thu ka sim tikah cop le cil in Bawipa in damnak cahnak in pek a ti. Ka sim duhmi ya si te, minung kan nunnak, kan kesim sin kan samphang tiang Bawipa ih ṭhatnak ruat aw. Mi tampi Bawipa ih sersiammi hmu thei lo tampi um lai ah, a mit vangin mai duhduh zoh thei le tawivak thei in kan um. Tu kan nung nai te no no nu kan ti. A tai a sing. Ka zaangfak lawlaw, a ṭap kuak ko rero. Bawipa i damter sal aw maw, Bawipa i damter sal aw maw. Nupi nu pakhat a ṭah kuak ko ka hmu cun, aw Bawipa thangṭhat lo thei lo. Ziang tuah sual rung khal si lo, zan a it phat i cu zing ah cun a tho thei nawn lo. Bawipa i damter sal aw maw, na biakinn thianghlim ka feh sal ding. Bawipa i damter sal aw maw, a ṭah aw thawng ngai cawk ta, a ṭah tuknak ah, Bawipa ko tuknak ah a aw tla a pit ṭheh. Ka sim duhmi ya si te, kan dam lai caan ah cun Bawipa kan theihngilh ṭheu. Curuangah daithlang lo si. Daithlang lo si. Biakinn ra tla daithlang lo si. Kan caan hi Bawipa lamah kan hoi ringring lo a si len caan neta kan thleng zo. Caan neta kan thleng zo. Cutikah a rel duh vetmi cu ya si ti le, Bawipa in kan nunnak misual kan si cing khalin in ngaidam duh ringring tu a si. Misual tualthat fifir pawl hman Bawipa hnenah cun kan thlen ṭheh. Tuzan caan u le nau in hnonmi tla nan um men thei. Rualpi kom paih lo le rualpi zahpimi tla nan um men thei. A aa tuk aw, ani cu cuti berbo tuk aw, a kom a nuam lo ti mi hnongmi tla nan si men thei. Bawipa hnenah cun kan thleng ṭheh a si. Pakhat te netabik ah Thlarau mi pawl ih nunzia kan zoh si len, Thlarau mi pawl an nunnak harsatnak an ton tikah Bawipa hnenah an vui lo. Bawipa hnenah an vui lo. Bawipa, ziang si sim in duh? Bawipa, ka nunnak ah ziang si in zirhtermi a tum? Mi piangthar diktak cun kanmah lawng kan um caan ah zo vek a si na dinhmun na thei fiang lo. Mi hmai biakinn sungah ban phar a har lo. Khawmpi lam dul lo a har lo. Zarhpi sun ih lam dul lo men a har lo. Nangmah lawng na um caan ah, sualnak ding caan remcang a um lai caan ah nangmah quality na thei ding. Hnaṭuanmi kan si, restaurant ih hnaṭuanmi tla kan si. Ziangtin caan remcang ah caan na hmang? Mi piangthar diktak na si ahcun, Thlarau mi na si ahcun, ziangtin si na caan na hmang? Rualpi hmaiah fel a har lo lawlaw, a har lo lawlaw. Mah lawng um caan ah si a harnak, harsatnak in tuar siangtu le thlemnak in tong siangtu kan Pathian in a suk duhnak le fel duhnak le thianghlim duhnak kan nei a si cun, Bawipa in cumi tuah suak thei ding amah thotho in bawm. Hallelujah! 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 Harsatnak tuar in siangtu cun lungawinak in thlenpi leh ding. Unau ṭap a lo siangtu cun lungawi tla lo siang leh tuk ding. Netabik ah kan tuarnak hi caan netabik a si lo. Ne cumi kan tuarnak phenah lungawinak a um. Soiselnak le donak kan tong ta lo cun zumtu kan nunnak pitlin a thei lo. Hlatuahtu in a caan ah ṭahnak horkuam hmun ah, a caan ah lungawinak tla sa cucu zumtu mi piangthar ih Thlarau mi pawl ih kan dinhmun a si. Keimah ih nunnak ah tetti ka lo khan ding. Netabiknak ah. Nikum lam ah, nikum ah, nikum lam tla si lo, nikum ah khan ka thuhla thang cece nan thei ding. Chinland Today ah tla an ngan. Duhduh Thawng a do, CPR a kai ti kha Mali lam sawn in in ron phone hmaisa bik rualpi ṭai. Ai, cuvek ka thei pawl lo. A cucu a paw ciamam, a paw ciamam, khui tawk ta maw ka thei lo. A paw ciamam cucu a caan khi mino kan si vekin ka thin a ṭeu ve. A ziang sawn si ce, a sungkhat unau tla, hrihram tla kan nei ve si. Nga kua timi a ra. Ka unau sungkhat pawl nih le thai pe tuk cu maw, ziang an si ce cu ai. A lo ti tu kha ra zing zo aw ti kha si. Cutikah kei tla ka thin tok ve nawn. Internet tiang ah caan ah ka let ve ko. Pakhat cu ka let. Kha thei fiang lomi cu internet lawmam cu nan ṭin lo pei. Ka mipi nan buaiter tuk ka ti. Mipi an buai zet ngai cu kei ka prittat rengreng pitar le putar lampang deuh an si. Cucu tan bua khan ka prittat tu cu a ngaingai, Duhduh Thawng to ti a thei ahcun, ti amah le pitar lam ti fang cu. Cucu MP3 in ka hla a headset in a phun a ṭap rero ti kha si. Cucu pastor pa in ra phone in ra awla thawng ka to lo timi hi nangmah rori thleng in ra biak aw ti Tanbu ah ka feh. Ka pi, duhduh ka si, thawng ka to lo. Thikawknak le hminsiat duhnak ruangah in tuahmi si ti ṭha tein ka sim tikah amah a tla hnik phelphel kho in a lam le. Ka sim duhmi cu cutin soiselnak aa theitu nan Malaysia ka um lai si, cumi hmanah a u Saw Awng in amah khan a suai Malaysia a tlan ti si. Cutin in ne, cule kan nung nai ah Delhi ah rawngbawlnak kan nei pah, Munchawng bawlung puai lai si. Khi Zangiat phuai sin bawlung puai kum khat ah voi khat an nei ṭheu. Cunak hmun ah tulai san cu thangṭhatnak hla le zan ah khan khi bawlung puai tama pawl zu in an thawi awk lonak dingah biaknak lam thawn music concert pungsan tein kan tuahsak ṭheu. Cumi ṭum ah Panmunchawng bawlung puai ka ra thei lo tak. Delhi ah rawngbawlnak kan nei ruangah. Cunak khan duhduh cu thawng to ruangah a ra thei lo ti ka pauh lala. Cule cumi sungah cun ka let ve. Mipi nan buaiter tuk thu theih fiang lomi hi cu internet lawmah cu ṭin nawk hlo la a ṭha, ka mipi nan buaiter tuk. Kei tla caan tam ka thin tok tuk asinain thla ka cam. Thla ka cam i ka thinlung suakmi cu rawngbawltu na si lo maw? Zumtu hmaisa pawl tuarnak ka thinlung. Mi cun zumtu hmaisa pawl cun Thuthang ṭha ruangah inn ah umnak an nei lo i lungpuk sung an ceng, sin ding hni le puan nei lo i tuuhmul le kelvun sinin caan an hmang. Thuthang ṭha ruangah lung i deng that an si, ril rawng in an thi, martar ruangah an thi timi ka nunnak a lang tikah, Bawipa, ka lungawi tuk lawmah na thuthang ṭha si lo sehla, kei Van Duh Thang men, Laikhuate fa men, zohman in rel pai lo dingmi Bawipa na thuthang ṭha ruangah si ka lungawi tuk ti. Bawipa in lungawi thu ka sim tikah, Bawipa in nasa deuh deuh program khal, hinakin ramleng tiang khalah, ram thumnak lam khalah Bawipa in program in pe ve, Pathian sunglawi sin seh. Amen. Tuzan caan ah sawm awk ka duhmi cu harsatnak na tonmi hi a neta bik a si lo. Cumi phen ah lungawinak a um ti hi thazaang ka lo pek duh. Kan caan a rei zo ruangah, hitin kan caan kan cemter ta pei. Kan zate tlunah Pathian in a kan thluasuahsak hram seh. Amen. Lungawinak tampi ka nei, cule thaizan lam khalah kan rualpi